nếu không ai bớt muốn dùng bật chọc trầm sư mà thán bạc thuê con lụa giáng từ tù dọa tràng phang ao cho con hai bật to máu tràng phang có tùm lạ sư mà thán nâng bè mai xây giam đoàn tiệt sư mà ính miên mê tọp cho một thà liều diễn đại chi trở câu áp bật chôn rồi bỏ chôn chuyện xong nụ hai từ tù bàn sân chia chỉ chôn chuyện trần sư mà ính từ tù dọa liều diễn thôi chỉ mê tọp bố bây nụ liều diễn bàn bà mô chôn chuyện xong nụ đại rùa nơi khăn ông khát bình chớ ឲ្យប្រឆាំងនឹងកម្លាំងតបរបស់វ៉ាងជីននៅពេលលាវយានទៅដល់ពេញជើគាត់ក៏ឆ្លៀតឱកាសប្រកាសខ្លួនធ្វើជាស្ដេចហាននឹងទៀមទារាជបល្ល័ងដើម្បីស្នងតំណែងពីមហាហានមកវិញកាលពីជំនាន់នគរអ៊ុយជនជាតិសុងនោះបានអះអាងថាពួកគេក៏មានដូនតាជារាជវង្សហានដែរព្រោះកាលពីជំនាន់មុនមានព្រះនាងពីខាងរាជវង្សហានជាច្រើនបានរៀបការជាមួយនឹងកូនរបស់ មេដឹកនាំធំធំរបស់សុងនូហើយអ្នកដែលកើតចេញមកពីមង្គលការទាំងអស់នេះបានផ្លាស់ប្ដូរតកោខ្លួនឯងទៅជាតកោលាវដែលជាតកោរបស់រាជវង្សហានជនជាតិសុងនូដែលរស់នៅភាគខាងត្បូងមានប្រមាណជា 20,000 នាក់ហើយលាវយានអាចបញ្ចុះបញ្ចូលពួកគេឲ្យគ្រប់គ្រងគាត់ឡើងដណ្ដើមរាជនិងស្ដាររាជវង្សហានត្រឡប់មកវិញដោយសារតែបែបនេះកងទ័ពរបស់លាវយានក៏កើនដល់ 50,000 នាក់វ៉ាងជិញនិងស៊ឺម៉ាន់ថឹង បានឈ្នះសង្គ្រាមជាច្រើននៅតាមផ្លូវទៅក្រុងយាឆឹងនៅពេលកងទ័ពទៅដល់ជើងក្រុងយាឆឹងប្រជារាស្ត្រក្នុងក្រុងនាំគ្នារត់គេចខ្លួនពីសង្គ្រាមស៊ឺម៉ាអ៊ីងចង់ប្រើប្រាស់កងទ័ពដែលនៅសល់ 15,000 ចូលដល់ក្រុងយាឆឹងហើយក៏កំទេចក្រុងនោះចោលទាហានរបស់គាត់ចាប់ផ្ដើមប្លន់ទ្រព្យសម្បត្តិពីប្រជារាស្ត្រនៅសល់និងកាប់សម្លាប់គ្នាទៅវិញទៅមកមនុស្សប្រហែលជា 8,000នាក់ត្រូវគេសម្លាប់នៅក្នុងក្រុងយាឆឹងហើយសាកសពត្រូវបោះចូលទៅក្នុងទន្លេអ៊ីវ៉ាងជីងបន្ទាប់ពីបំផ្លាញក្រុងយាឆឹងហើយក៏លើកទ័ពចេញទៅវិញត្រឡប់ទៅជំរំរបស់គាត់នៅក្រុងជីឆឹងនៅភាគនិរតីកូនប្រុសរបស់លីថឈ្មោះថាលីសួង បានបង្កើតនគរមួយឡើងមកឈ្មោះថាឆឹងហានក្នុងឆ្នាំ304ទោះបីជាចាងឆានបានពង្រីកការបះបោររបស់គាត់ទៅដល់ប្រមាណខែទៀតក៏ដោយក៏កងទ័ពរបស់នគរជិងនៅតែអាចយកឈ្នះនិងចាប់ខ្លួនចាងឆានបានសម្រេចស៊ឺមីងបានកិច្ចខ្លួនទៅដល់លូយ៉ាងប៉ុន្តែទាហានរបស់គាត់នៅសល់តែប្រមាណអ្នកប៉ុណ្ណោះចាងហ្វាងដែលនៅក្នុងវាំងក៏ដណ្ដើមអំណាចចាប់ខ្លួនស៊ឺមីងហើយកាន់កាប់ស្ដេចនៅក្នុងដៃពីព្រោះ ចាងហ្វាងគឺជាកូនចៅរបស់ស៊ឺម៉ាយ៉ុងទេទោះបីជាស៊ឺម៉ាយ៉ុងថារួមដៃគ្នាជាមួយនឹងស៊ឺម៉ាអ៊ីងក៏ដោយនៅពេលនោះកិច្ចការនគរស្ថិតនៅក្នុងដៃរបស់ចាងហ្វាងគាត់ស្នាក់នៅក្នុងរាជធានីលូយ៉ាងប្រមាណខែប៉ុន្តែទាហានរបស់គាត់មានការហត់នឿយហើយក៏ស្នើសុំឲ្យគាត់នាំព្រះមហាក្សត្រត្រឡប់ទៅឆាងអានវិញនៅថ្ងៃទី 4 ខែធ្នូឆ្នាំ 304 ចាងហ្វាងបានបង្ខំស្ដេចស៊ឺម៉ាចុងឲ្យទៅរស់នៅក្នុងបន្ទាយដែលគាត់សង់កាលពីមុនពេលដែលគាត់ធ្វើសង្គ្រាមជាមួយនឹងស៊ឺម៉ាអៃហ្នឹងទុកនៅខាងក្រៅរាជវាំងនៅពេលដែលស្ដេចអត់នៅក្នុងរាជវាំងកូនចៅរបស់ចាងហ្វាងចង់ដុតកំទេចរាជវាំងលូយ៉ាងចោលប៉ុន្តែមានគេបញ្ចុះបញ្ចូលគាត់ថាកុំឲ្យធ្វើរឿងបែបហ្នឹងបីថ្ងៃក្រោយមកចាងហ្វាងបាននាំស្ដេចស៊ឺម៉ាចុងស៊ឺម៉ាអ៊ីងនិងមន្ត្រី
nông đầm bay rô cả lại xâm ra. Thái thị buôn khai cùng phẹ, chân nằm bay rồi buôn sư mà giống tranh như rì chả xá, tùm lẹ sư mà ính tranh phi đồng này rì tì giết, nâng tanh tăng sư mà chi, bởi ông mà chả y chàng, ở làng thua chi rì tì giết thầm mây. Sư mà chi cứ chỉ côn pro mà lẹ tiết rồi bỏ sư mà diễn, phần tái khó bì bong bong quát đài khliên trong ba năm ná cho bà lô khổ nông sừng kriêm nâng, sư mà chi châm nái bê rồi bỏ qua tầng côi riêng sốt mà nè ai. Còn mà tiết sư mà giống tanh tăng sư mà diễn chi rì chì cừu, đám bay sắp xa tùm nua hợp viên quát cho mùi nâng sư mà dịa bì môn. Quát thaym tèng bà đo đồng náy đo sư mà lị nâng sư mà mó ỏi căn tỉ hiên nơi krong lụa giang nâng khát chi chơi tiệt phong. Sư mà dịa bạc đề xa mân tổ tùa ca tàng tàng này tế. Bọn tay bụi quát tăng phí có mân bần to chùm đùa hợp vầy tiết đài. Vì ai miên chỉ ca prom priêng hợp vầy mà giang nơi bì khói khăn ông rư có chi lộ bạch co rộ bọt sư mà dịa. Đói xa tại vàng trình vầy cho krong dịa chân ấy ọt phòm vô krong. Sư mà dịa bàn chặt sư mà mò ai từ ca bia krong nu. Hồi sư mà lý nơi thua chỉ mê tọp thống ca bia khát chinh chơi từ đài.
Đời xa tại sân kriêm cả làng cục cả lãng sư mà giống chân như rìa xa. Ai cục này thường ốc bà sân kriêm sân đồng bây bằng cao sân tập hiệp làng bình. Và tốt mắc quạt chân rìa xa mùi thiết tăng tăng khuôn ánh chỉ mê tọp thông căn cặp tọp khăn ông rìa viện. Sẽ đạch sư mà trông cùng nơi cổ rộng tràng án bằng tay mình trời thông thông đồ chìa xin phan, liều thôn, nâng châu phú nơi thua ca khăn ông rìa thịnh ý lụa giang tại đài. Hãy ní, nơi cổ chính có miên rìa thịnh ý bì. Rìa thịnh ý tràng án trời bàn kê đã chung mùa thà chinh khẳng lệch. Ai lụa giang cứ chinh khẳng cát. Nơi rìa thịnh ý khẳng cát bộ mình trời bàn tay tăng prem hai xây giang xin dông làng vĩnh đồng bầy cổ rộng rìa chá. Bằng tay mùi chân nam cài mò có trời tràng phan từ tùm lẹ cho một đoàn tiệt. Năm 707, Sư Mà Dĩa ban bà ká tu tiền đồng bọn kháng cát có hai con tốp đồng bầy từ bạch chăng chung mùi đồng Sư Mà Dũng. Quát ban lược lang thà tráng phán hiện bằng khóm Prem Hà Sát ở tới tráng án hay nâng miên bằng nón nôm Prem Hà Sát từ lụi giang vinh tạm chật bọc quạt. Quang chính nâng Sư Mà Xéo ban lược tốp mà châu ruông chung mùi đồng Sư Mà Dĩa. Sư Mà Dĩa ban thơ ca tăng tăng đồng này mình trời thơm mây nâng mê tốp thơm mây đòi mình miên rì chả xa bì sạch. Có thêm tiền trong Plapa Đô cho vài khách y chơi, liều chiếu nâng cho vài khách diễn chơi Sư Mà Mào. Phần tay nẹ tầng phí ní, có mình bình chất có tờ cho chôi cho mùi nâng Sư Mà Dũng, đòi chào bà căn thà Sư Mà Dĩa nâng thơ khuôn bì tuôn này tì rồi bọc luôn này. Liều chiếu bàn bình chun tốp màu bật phá lớn, cùng ai Sư Mà Dĩa cho đò sọc xìu. Nơi thứ ngay thì mình thấy, khai cả nhá, Sư Mà Dũng bàn chặt ao trang phang lược tốp mùi sai nẹ, tờ chui liều chiếu. Liêu chiếu có ai vô chân nhà Sư Mà Xéo hai chỗ căn cặp xì chàng. Sư Mà Xéo rốt kích luôn thực hạt chi trời. Bà cháy bị đồng bốn từ bạp ní Sư Mà Dĩa bàn chân mình chí ai mê tọp mà nẹ bà khuất mùa thà chân mình. Ai tới phía kháng cao đồng bây rực tỉ hiên màu bà thám tiệt. Phần tay nơi bây đại chân mình tự đó tí nữ sạp tại quạt mình bồn phơ tàm bình chí rực tỉ hiên thế. Bà chỉ bạc báo chỗ căn cặp đồng bốn chàng nàn tù bình. Nơi ở rịt này lụi giáng có miền cả bác bao mùi tiết cả làng đáy đại Prem Hà Xây Giáng trở bàn kê lược tăng tăng mà đoàn tiết. Phần tay cả bác bao này có trở bàn kê bằng rạp tù bình tiết. Và tòa máu kê có tùm lẹ Prem Hà Xây Giáng mà đoàn tiết. Sư mà giống mơ khởi anh thà sẽ trở bác gót chết tại pra Prem Hà Xây Giáng đảm bấy thuở chỉ ổ bác con ở dỗ bài màu chặt cá gót. Chẳng có khai mình lòng rịt xa sạch đạch mũi chân mình chia ai chập Prem Hà Xây vô tư bà chì vật. Liêu thôn nâng mình trái xe tiết nơi lụi giáng bàn và trang cho mình đang rình chiến đi. Sư Mà Dũng có tranh mình chí ao chập hôn liêu thôn. Vẫn tay kê tam chập gọt mình bán tớ Sư Mà Dũng bắt đầu chất thà mình thua ấy gọt mình. Nơi khai chi chớ Sư Mà Xéo bàn tự tùa con tọp khlang bì vang chinh. Phía chân cứ chìa chôn chiến xuyên phấy. Hai có thua ca vây bọ tờ lờ con tọp bỏ liêu chiều. Hai tự tùa bàn chốc chảy. Sư Mà Xéo bàn thua sừng kriêm nâng con tọp bỏ Sư Mà Máu. Hai bình đánh phụ kê ai từ tổng phình quỳnh. Mà tốt mà tiết Sư Mà Xéo lược tốt tờ vầy đạch bọt cho mùi liều chiêu mà đón tiết. Nơi khăn ông đồng bọn chiêu hay cầm chặt con tốt bọt bọt liều chiêu thằng sông. Các bà chê đồ bọt liều chiêu thua ai Sư Mà Dũng tỏ trọ. Hai cổ rô vị thi cho cha cho mùi nâng Sư Mà Dĩa. Trang phát bàn ai dọ bọt thà bình cua thua bạp năng tế cua tại bà to thua sự kriêm thiệt tới. Sư Mà Dũng có bình chi ở kê vô trang phang tới xâm lạp cháo nâng cắt cả bà trang phang. Thưa chi ẩm náu đồng bây cho cha cho mùi Sư Mà Dĩa. Sư Mà Dĩa mình khó cho mùi nâng ca cho cha này thế. Bần tay quát bàn vô các bà rồi bỏ trang phang nút. Tư bà cho con trai rồi bỏ Sư Mà Dũng xanh tiết. Ao cho cha anh đòi mình bạch cho bằng. Sư Mà Dĩa bàn bần chún tốp rồi bỏ quát tờ căn tràng an. Đời xa tại mình ai tục tổ bán Sư Mà Dũng. Bàn rốt kích luôn làng lơ phân thái bài. Thì hiện rồi bỏ Sư Mà Dĩa bầm phá lãnh trong tràng an. Nâng xâm lạp bà chìa rìa ở chiếng bì mơ nè. Ngay thì động mối khai mình thổ nà chân nằm bày rồi mối sẽ đạch Sư Mà Trông thổ lọp màu rì thịnh ý lụa giang vinh. Sư Mà Dũng có thổ lọp màu vô cổ rộng tràng án vinh đấy. Bần tay cả ưu bì cổ rộng tràng án cứ quạt bắt bóng tật đầy nâng đập bón xinh thiết tầng ọ. Sư Mà Dĩa khai thật chìa bà ông mà chắc trông khói kế nơi khổng sân kriêm rồi nhé rồi nhảy ní. Đã ai cổ rộng rì chạc bàn. Sư Mà Dĩa trời bàn kê tăng tăng chìa rì chạc rùm ở đoàn tiết hay nâng chìa mê rồi bọc bụi mình trời cắt ra. Ngay thì bầm bầy khai mạc ra cho năm bầy rồi mình bớt sạch Sư Mà Trông bàn bố là hà sạp. Khi ớt bà gọt thà ca sạp rồi bỏ Prem Hà Sát ní tẹo tôn cho mùi nâng Sư Mà Dĩa rưu gọt tế. Bần thái cao bê đại gọt sạp bạch tớ. Sư Mà Chí đại bì môn kê tăng tăng chỉ rì thị diện nâng có lãng cổ rộng rì bạch tỏ. Sư Mà Chí thử bàn kê gọt ra thà chỉ sạch đầy miên bạch nhá. Hay bà sân chỉ bệnh thiếp tớ nâng Sư Mà Trông. Sư Mà Chí bàn bần chân dụ bò nơi khăn ông rương nơi dụ bái hay sạc cam chiêng kế nơi khăn ông rương rì chạy bò cột.
Sư mà dịa nơi ta miên ẩm nạch ta đại thế nơi khăn chú rích cá. Bần tay ẩm nạch bó quát mình ạ đôi ca đại quát cục rộng sạch đạch sư mà trông thế. Còn mà thiết sư mà dịa có bán trời kê tăng tăng chi ọp ra cho bọn nó có. Nơi thằng ngày tì pram khai cùng phẹt cho năm bây rồi bầm bấy. Bần tay nơi khăn chất bó quát quát nơi ta miên ca song say ẩm bí sư mà tập hiếp rồi bó sạch đạch sư mà chi nì. Sư mà ịnh đại ruo ca bìa cọng dịa chấn trời sư mà dịa chân rì chả xa chạp luôn. Sư mà ịnh trong rốt kịch luôn bần tay trời sư mà xeo tam toàn hơi xâm lạp cháu nơi khănông cọng dịa chấn. Chúng nói sư mà dòng vĩnh chánh bọc rì chả xa rồi bỏ sư mà dịa hơi chân bì cọng chàng an thua đầm nào màu lụa giang. Bần tay nơi tam phá lỡ có trời sư mà mó stẹp phá lỡ bán cho từ rất co xâm lạp khănông rật tê thua đầm nào rồi bỏ quạt. Chơi chùm nè rồi bỏ sư mà dịa mình bàn thật thề dù thế. Mùi chân nam cơ rõi máu miên mê chào mà nè chùm mùa thà vàng mí bàn vây đần đàm vô xì chàng. Đồng ná khả nữ đáy miên cơ rộng bạc bào đại đặc nôm đòi chi sáng nâng sư lợ bàn vây cho cơ rộng dịa chân. Vàng mí nâng sư lợ bàn tờ cho chô chùm mùi nâng liều diễn đại bạc cạc luôn chi sạch đạch nâng. Hãy bụ kê chập đàm vây vô tập đầy đại nơi kháng chương tuần lệ lường. Chúng ta bây rồi phần 4 sư mà dịa bàn bằng chung thể hiện bây bọn nè. Tớ xâm lạp một trái chùm nợ bỏ sạch đạch sư mà chi chào. Rương này bàn thua ở con tốp đại con trò sư mà dịa bình muốn. Bắt đầu chất mơ khơn có thà chìm nụ ở cọ bình. Sư mà dịa có căn tại đã xâm phía tờ lờ chua một trái thêm tiết. Đâm bây vừa đã xa ông nà cho bỏ khuẩn nó không đầy. Sạch đạch sư mà chi bàn riêng trăm phán ca chùm bùi nâng con trai rồi bỏ khuẩn. Con trai rồi bỏ sư mà dịa mà nè chùm thà cụ xí. Đâm bây rồi bị thi thua kiệt sư mà dịa. Khai mấy xa cho năm bây rồi đập môi sư mà dịa slap đòi xa tại stress lăng bệnh. Trong xâm bác bác sư mà dịa, trời bàn kê riêng chóm đất trần chún tờ lọp từ cổng sàn tông vinh. Chỉ mùi nâng xa xa bác bác quạt. Phần tay nơi tam phá lỡ trời bàn cổng rộ bò sư lợ skat vô trong xâm bác nô thường ớ hay bà tỏa máu xâm rộng cho cổng sàn tông bóng phá lãnh cổng nâng xâm lạp bà chi rìa. Môn trời nâng bà chi rìa thường ớ nâng cổng sàn tông trời kê xâm lạp cháu. Ất miên này nà kê rốt rùi tế, kê xâm an tha bà hai chìa mà sai nẹ đài trời xa lạp nực nông dân kìm nâng. Còn ai mà tiết liều diễn xa lạp nơi chân nằm bầy rồi đọp hay côn rồi bà quạt liều chông, có lãng căn nằm này chìa xa đạch nà cô hàn chào. Sư lỡ, nòm con tòa xong nú, bì mơn bầm bờ bò nẹ, quay cho lụa giáng nơi khai cả cả đá chân nằm bầy rồi đọp mùi, nâng chạp luôn xa đạch sư mà chi, chìa chùm nạp khăn. Con tòa rồi bò sư lỡ bàn bầm phai rì tình lụa giáng xâm lạp chìa rìa. Nâng xâm lập sạch sư mà chi nơi chân nằm bây rồi đập bầy. Sạch sư mà dễ còn làng xoay rịch bằng tỏ. Tốp sư rùi bì mơ nẹ rồi bỏ sông nú xâm rọc tơ cầm chặt sư mà mó. Đại chìa mê tốp trong cõi kê rồi bỏ sư mà dễ. Hai vây cho trọ thông cuốn nâng cầm tích rong chàng an. Nâng chân nằm bây rồi đập bầm mùi. Và mang khai cõi mó sạch sư mà dễ tơ kê xâm lập. Hay ní cứ chia trong bằng chọc nây nà cầu chinh. Phía khẳng lệch sau một vĩnh buồn chán ám và tòa bị sư mà dịa bằng grab sân kềm bị ông mà cha tiếng bầm bầy năng hái sư mà dịa khuôn ấy từ rong sầm piết đó slap đòi xa tại miền cả bạc bao ca chiến biên bị chôn chết sén nâng mình tray để nơi grab bằng coab rồi bắt khuôn ấy trăm chán ám grab bị ca slap rồi bắt sư mà dịa rethni chang an nâng rethni lụa giáng từ bắt băng hay tập đây nơi phe hàng trường phe trán thẹn từ khnông đài chôn chết sén đài nẹt khác cái hai thà phai bà bè riên. Đại khả nông nâng cư miên chôn chiệt sông nú, chôn chiệt chia, chôn chiệt chiêng, chôn chiệt ti, nâng chôn chiệt xiên bầy. Chôn chiệt tầng ơn ý cư trời bàn kê ạn ở nhát oi màu ru nơi lư tật đầy chấn ca bì mốn. Ca bằng ca nà cò chân hao nâng nà cò hàn trao khả nông chân nằm bầy rồi buôn rồi bỏ chôn chiệt xe ní. Cư chỉ ca chạp bà đàm này ca bánh chay tật đầy chỉ đọc bà mùi nà cò. Bộ tàng nà cò chinh kháng ca mới tiết cư đọc bà mùi nà cò. Nà cò chinh kháng ca miên sẽ đạch tờ bốn cho một thà sư mà dùi. Đại quát bàn đã rịt thịnh nơi trên khang. Nó có chính khang cao ní cư ắt trời bàn kê tựa sqoa thế kê kết thà vì cả làng đòi ắt miên vầy chạy lẹ. Cả bạc bạy ní nơi tài bật to từ mục rồi hốt đo từ mở rồi xam sập chân ám. Rồi hốt đo nó có chính khang cao trời bạch bóng thằng sông. Từ khăn ông đầy liều ý đại chìa con trai chùm nguồn cao tìm mà phây rồi bọc ôn liều bàng. Chẳng cứ sai xa lại mình mẹ sai xa lại liều bàng chom thế. Cứ phụ ôn là bỏ liều bàng đi. Rồi chú bóng thamay ní trời bàn kê đã chú mô thà liều xong. Nơi khăn ông riêng là bỏ liều ý ai vay bàn nà cô bí tiết nơi khăn ông chùm đám nà cô tèng đọc bà mũi. Màu bằng rút cho liều xong nà cô liều xong là bỏ cột.
kế bàn sở xê tha liều ý chấp băng mình đại tranh thế rồi hốt đọt ngay quạt sạp. Nhưng cả không bận rồi bỏ tất cầu sư má chạp tăng bì sư mẹ y máu cứ bàn trâm bằng năng cứ chọp nơi khăn ông đại rồi bỏ tất cầu liều. Ở con xâm rạp cả tạm đàn sắp đạp tiếng bầy episode hãy bật sân chỉ miễn xâm nụ tẹo tông cho mùi nâng tất cầu sư má tiết à cho comment nâng hàng khám bán. Nhà đà toàn subscribe, complete cho subscribe không? Ở con chúc nha nơi episode cao.